Warisi English ki fairy tale dagi handokjabani. Wari handokpirakpa Isanbi Tensuba. Matam amada ingna sikna panjaba khungang ama leirami. Khungang duda masak matau yamna phajarabi leisabi amasu leirami. Mamingna wangol sana kaurami. Adubu laibak thibadi mahakna pungkak saurakpa matam aduaida mahaki mapado akanba layong khangdaba amana naraga leikhidre. Lukrabi thoinu amasung masanupi wangol sana makhoi anitang yumduda leijarami. Lukrabi thoinu suba nomba leplamde numit khudingi umangda chatli sing challi aduga singdu yolaga sel talami. Adubu madugi selpham kharadunadi masanupi wangol sanabu yok thakpadi konaramde. Nongma nongmagi asum wabe henjilaklammi. Matam sangna masi oiba sinjak charaktaba amasung thabak napuda wana sukiba kaya marumduna thoinu akanba laina amakhakna naraklammi. Mamagi awaba sakphamdu uba matamda wangol sana mathwai wana kapcharammi. Aduga khuldugi ahiba maiba ama kauraga mamabu yanghallammi. Adubu khuldugi amaiba kayana layenglabasu mamadugi anavado fahanbadi sukngam ngamdre. Upai leitrabada wangol sana yumdagi asum kaplaga thorakpa matamda yamna ahal oiraba puksial chauraba hanuba amakhakka thengnarammi. Hanubaduna wangol sanada asumna hairami. Pimasa, ai nahakpu thiraklibani. Nangi pau pumnamak ai mina haibadagi tarabani. Nangi imabu phanaba lambi amakhakti ai khangle. Wafamdu tawada wangol sana harauna khommi. Takpiyu ipagumnaba matau karamna aina aigi imabu kanba ngamgadage. Hanubaduna amuk hairami. Yengoi nipimasa mangda uriba umangse masi lanthoklaga sing amakhak leibani. Madugi singdo amuk lanthoklaga khwaidagi thoidok hendokna phajaba mitranggi lei amakhak salamni. Madugi leido nahakna heklaga purakadabani. Aduga nangi imada leidugi manamdo namhalabadi soidanamak nangi imase hanagumna kankhalakadawribani. Wangol sana hanubadugi makhong kolaga haijarami. Ipagumlaba thagatsari. Ai imabu kanabagidamak soidana mafamtuda chatkani. Hanubaduna amuk nungaitana hairakhi. Adubune nipimasa umangdo tamthiraba sa kayamarum lei hainabani. Sekshinna chaluko. Wangol sana thauna leina khummi. Adugi oiragadi karisu khanbiganu. Ai thauna handa lanthingnaजage. Adubu aina pakhatsaribadi khongchatse aina chatlabadi aigi imabudi kanhana yengsinbini. Wadu tawada hanubana hairakhi. Ihe nipimasa madugidamaktadi karisu khanganu. Aina nangi imado ngakselamge. Nangda tekta kaidana halau. Asumna wangol sana mamadubu hanubaduda sinaramle. Aduga khuldugi miyoi singdagi yaipa mangol phangjabaga loinana umangdu tana laklammi. Mamabu nungsibagi mayaina awaba amata maithongda utta wangol sana umangdu tamna laklammi. Ngaihakki matungda umangdu yaure. Adubu angakpagi matawni. Umangdo yamna tonganba sangsar amagumlammi. Umangdu da hauriba u pambi lei napi singbi pomnamak loinamak khuitharammi. Aduga akangba u ngakta haurammi. U singdugi manasu amata palamde. Akangba una kaya amasu u singdudagi lepa leitana kelaklammi. Asumna wangol sanana kina sangsilakpa matamda yamna sauba uzaw amakhakna koirei leraga leiribadu mahakna urammi. Uzawduna asum yenglakpa matamda nupi amakhak leplaga leibadu urammi. Maduda mahak aduki matik sauna hairaklammi. Hey, pap sialaba miyoi basa. Karigi mafamsida amak hana laklibano. Nakhoina umangsida hauba u kayamasu kakthakpire. Maduda sunatana umangsigi u pambi kayagi masinjak oijariba isingi pat adubusu ising kanghanbiramle. Numit adudagi umangse nongmagi sitharaktuna mang taklabani. Ai umangsigi u ningthongni. Nahak mafamsida amuk kari thabak pangthokpa laklibano. Aibu sittabagidamak chairak soidana phanganido. Asi haiduna u ningthaudu saungna mahaki marado
asum sangdoraklammi aduga leplaga lairibi wangol sanabu marai yasillammi aduga thangatlammi matawsida wangol sana yamna pakhatna khumlammi aigi punsibu amukta kanbi ai isingdo soidana thokhanaba honajage aduga nauna amuk umangse asangba umang amuk pahinjage aibu amukta thadokpiyuba wafamdu tabada ugi ningthoduna amuk hairammi fare nangna adumna hairabanina fare adubu kauroidabadi karigumba nangna thabakto pangthokpa ngamdragadi nahakina thwai soidanamak mangani isingdo masidagi khara chatlaga leiba pat amada leibani madugi isingduna umangsigi masinjak oijaribani matam asuk kuibase patugi ising karamna tholaktribano haiba aikhoisu thiribani haujikmak chalo aduga sectionna yangnuso asumna hariduna wangol sana ugi ningthongna thadokpirakhi wangol sanasu patu tamna laklammi angakpani aduk chawkhraba pato ising marik ama phauba yawbo uramde asumna patugi mayai tamna sangsilakpa matamda patugi mayai oirapna usa wasa amasung akangba una kayamarom mafam amada tunglaga leiba urammi thinthaba tawda phata haudi singdu wangol sanana loinamak lauthoklammi matamduda ising thokpam ifutto asauba nung amakhakna nansillaga leiba mahakna ure madu uba matamda wangol sana harauna hairammi masidi karamba phattaba miyoinabu thingjilamlibano asuk chawkhraba nungsidi ai karamna lauthokani asumna kari tawsigi haina khallinge matamsida u atekpa amakhak taba ure madu uba matamda wangol sanana hariba utekto khungatlammi aduga sauraba nungjawdu areiba pangal phudoklaga utektugi matengna lauthoklammi adubu laibak thibadi nungjawdu hek lauthokibagadi kuina thingjillaga thamluraba isingdo akanba safuga loinana isingdu yamna wangna paikhalaklammi hariba isingi safuduna wangol sanabu mathakta pukhatkre aduga lapna langthokhirammi matawduda wangol sana yamna pakhatna laurammi khonjeldu tabada ugi ningthaudo magi maradu asum sangdoraklammi aduga wangol sanabu pharaga leimaida putharaklammi angakpani isingduna hek thengkiba khuding mafam khudingmakto anauba hanau songkhalaklammi aduga kangduna leiruraba using adusu asangba manana sikna kaina ngamdaba makhai mana ngakta palakhi u ningthau adusu phajaraba ujaw amakhak onthokre matawdu uba matamda ningthaudo harauna hairammi nipi masa umangsibu nahakna naungna punsi pinabibagidamak nahakpu thagachari aduga nahakpu asum aranthida aina lana khalubagidamak aibu ngakpiyudo wadu tabada wangol sana momon tawi aduga khumlammi madugidamaktadi aiha karisu khanjade umangsida aibu sangjafam pibibagidamak harau nungaiba phongdoksari puksial chawbi nupidugi wahai tarwada ugi ningthaudo harauna noklammi aduga hairammi phare nahakna khuitharuraba mangluraba umangse asangba hanauna amuk thalanbire adubu nupi masa nahakna mafamsida lakpabu kari maramgino asuk kuiba matamse umangsida kanasu laknakidrabani wadu tabada wangol sana nungaitana khummi aigi imado yamna akanba laina amana naduna leire aduna umangsidagi khara chatlaga laiba mafam amada MITRANGGI lei amakhak satpado hekke haiduna laklibani imagi punsi kanabagidamak ai chatlibani ugi ningthau aduna pakhatna hairammi nupi masa nangna chatkadoriba lambidudi asukki matik khudong thiningaini khudong thiba kaya nanglabasu imahabu nungsibagidamak ai khudingmak lanthengnagadoribani wadu tabada ugi ningthau aduna amuk khumlaklammi phare nupi masa adudi ai nangonda khudol ama pige asumna hairaduna sanagi ugi una amakhak nupi masa aduda pibirammi aduga MITRANGGI leido hauba mafam adubusu takpirammi hairiba leidugi manak yaunabagidamak mai mahina isel oina senba turel amagi thongjaw amagi mathakta phawraga chatpa tarammi ugi ningthau aduna wangol sanabu yaifa mangol pibirammi amasung wangol sanasu ningthaududa thagatpa phongdoklammi aduga mai mahigi turel gi thongjawdu tamna chalammi
Ngaihaki matungda mafamdu yaure. Thongdu hek lange taubaga maisaduna maram oiraga changba ngamlamde. Adubu thauna pumnamak puthoklaga mai saklaba thongdubu lalammi. Wangol sana mai singduna maram oiraga masa pumnamak sokhalabasu usin nasinna thong adubudi lanthoklammi. Adubu maina saklaba asokpa masado sokthabadagi mahak leimaida adumak haithakre. Asumna turaga leiringai ugi ningthongna pirakhiba sanagi mana aduna Wangol sanagi asokpa mafamsingdo loinamak phalammi. Adudagidi harauna wangol sana amuk hawatlammi. Aduga hairiba lei satpa mafamdo madu tamna laklammi. Mitranggi leidu mahak mangalga loinana langtrik langna leipak mathakta satpado urammi. Hairiba leidu uba matamda yamna harauna sangsilammi. Adubu khanghaude leidugi manungdagi lairembi ani amasung lairemba amaga thoraklammi. Aduga saungna hairakhi. He nupi masa, nang mafamsida kari tauba lakpano. Wangol sanana khummi. Ai phattabi nupi nasade. Aina nakhoibu karisu sokhanba thabak tawjaroi. Aigi ima kanabagi tamag ai masigi mitrangi leise hekpa laklibani. Aigi ima do masa yamna kanna ngamhaudre. Haugat kangkhatpa chatpa phawba ngamdana leiribani. Aigi ima kanabagi aroiba upaidi Mitrangi leise masi khak ngaire sanbiduna leise amuktang pinabiyu. Wafamdu tavada lairembana amuk hairammi. Oh, kayada thauna phariba puksel chawkhraba nupino. Nahakna ahanbani mafamsida thauna leina lanthingnaraga yorakpa ngambase. Haujikti leise nangonda sinarage. Adubu nupi masa nahakna kauroidabadi mitrangi leise Masigi sang laibani. Lei mana amana sahi amakhakki sang chatkani. Wadu tawada wangol sana pakhatna khummi. Adudi karam tawni. Mitrangi leisidi leina manga khak palibasini. Adudi aiki imase sahi manga khak hingadawribra. Masidagi hena sangdoknaba kari upai leibage amukta haibiyuba. Lairembaduna amuk khumlatlammi. Taw nupi masa pambai amakhakti lei. Nahakna laina singse masi saruk machet thokna segairabadi sangthaba yagani. Adubu luribadi laina singse saruk machet seliba khuding nahaki sakphamdi asum ahal oiba henjelakadoribani. Wadu tabada wangol sanana amuk hairammi. Ai imakidamak loinamak tawba ngamni. Thinthaba tawda wangol sana mitrangi leidugi manakta sangsilli. Aduga laina amagi saruktu Machet ama selammi. Mahakna machet seliba khuding wangol sanado asum hanube henjelaklammi. Adubu mamabu nungsibagidamag masagi karisu khandraba wangol sana lainagi saruk ayamba setpa henmalakpana haujikti masa pumnamag loinamag hanu salle. Mamaidusu pungkhui khuire makhwangsu kole masamsu pok ngakta ngaikhre. Tasengna hairabada mahak masado asuki matik sonthare. Wangol sana mamabu kalani khaluba matamda harauna mitrangi leido heklaga lairemba lairembi singda thagatpa phongdoklammi aduga mayum tana halaklammi. Mayum yongnabu hotnabada tasengna choktharammi. Wangol sana ngaihaki matungda mayum yaure. Imungda changsilakpa matamda wangol sanagi phibamdo madu urubada phamungda yataraga leiribi lukhrabi mamadudi ngakpada kham thengkhre. Wangol sanana mamadugi manak tamna changsilli. Aduga mitrangi leidugi manamdu hek namanbagadi mamado khudakta anaba phakre. Adubu wangol sanadi masadu chokthamankhibana leimaida adumak haithakre. Mataududa lukhrabi mamadu pakhatna phamungdagi kumtharammi aduga masanupibu kolaga kapcharammi. Matamduda ikhang khanghaudana phamungda taraga leiriba mitrangi leisingdo mathakta paikhalakki. Aduga khudakta lairembi amakhak onthokre. Tauriba mataududa lukhrabi mama masadu yamna ngakna yengnarammi. Lairembidu mamon noklaga hairakki. Puksel saurabi nungsirabi nupi masa. Nahakti thauna phaba khak natana nasagi oijaba kayasu kathokpa ngambi imabu kanabagidamag nasagi punsibu kathoksaba nahaki thamoido maduda ai pungpen pele. Aduga aina tawba changeng kaya marumsu nang loinamak mai pakle. Madugidamak nahaki khudol amakak
ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯤꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯑꯔꯪꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯨꯗꯣꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯇꯅꯧ ꯇꯅꯧꯔꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯂꯩ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯂꯩ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯂꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯒ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯖꯔꯝꯗꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯍꯩꯀꯣꯜꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯛꯄꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯨꯔꯒꯅꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯤꯡꯕ ꯈꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯃꯀꯨꯝ ꯃꯊꯥ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯍꯩꯀꯣꯜꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯃꯔꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯄꯝꯂꯒ ꯍꯩꯀꯣꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯩꯀꯣꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯩꯀꯣꯜꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯀꯨꯞꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩꯀꯣꯜꯗ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯔꯥꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯨꯞꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯨꯝꯊꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥ ꯉꯥꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯃꯥꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯤꯗ ꯌꯦꯟ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯌꯦꯟꯗꯨꯒꯤ ꯏꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯔꯥꯟꯅꯅ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯝꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯩꯀꯣꯜꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯤꯗ ꯇꯩꯔꯤꯕ ꯏꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯨꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯆꯦꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯄꯤꯖꯗꯅ ꯊꯝꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯊꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯗꯕꯅ ꯁꯤꯖꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗꯨ ꯁꯣ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯝ ꯈꯨꯅꯨ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯆꯍꯤ 8ꯇꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯡꯊꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯐꯖꯔꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯩꯀꯣꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯩꯀꯣꯜꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯋꯣꯟ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯖꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ
Wakhalsi hek khaluba matamda mahak sa tanba makha tana chaludre mahaki leifamda thuna yangna amuk halakhi aduga nupi macha adubu machi amada kokshilaga hairame yangoi nupi macha hore numidang nupa macha sena tumlinge matamda magi manakta sangu aduga se masigi thangsina magi mathabakta thingadabani aduga magi maraiga thamoiga du kakhatlaga porkadabani aina hairibasi tawdrabadi nang napunsidu mangani ko khangabra asumna hairaga nupi macha du thadokre mathangi numit ki ayukta pujari aduna nupi macha aduda thabaktu pangthoklabra haina hanglammi maduda nupi macha aduna khummi mara lesidaba mi sibo aina karigidam hatkadoribano pujari duna sauna khummi nahakna thabaksi pangthoktrabadi nang napunsidu loire habasi khangu thabaksi ngasimak haujingmak pangthokadabani asi hairamlaga pujari du chatkre matungda nupi macha aduna saji macha ama kadaidagino khangde puraklammi aduga saji du halaga saji dugi thamoi amasung marai du lokthoklammi aduga madu patra amada haplammi matamdu da pujari du laptakna lakpa ure aduna nupi aduna ningthau macha adugi manakta changsilaktuna asumna hairammi nahak phamungda phajub khumjilaga tumina tumsinaraga leyo thuro ningthau macha du ingak ngakna nupi duna hairibadu tawrammi tanja asida pujari du changlakhi aduga haire e kadai nupa macha dugi akakpa maraiga thamoigadi madu tapa matamda phajub khumjilaga leramba ningthau macha du khangau haugalakhi aduga sauna laurakhi kari haiba hal nangna aibu hanab siliba nahak amubo huijau amakhak onbo oirasanu wahi du hek haiba loibaga pujari du huijau amubo amakhak onkhre ngai hak tumina leirabagi matungda ningthau macha du mahaki kana amata leitre haina khanjarami aduga amuksu mahaki mama hinglibara sikrabara haina khangninglakhi mamai thangda mahaki mama du hingli haibasi mahaki wakhalda urakhi aduna nupi aduda hairakhi ai ya singbalamduda chatlake khale nahaksu aiga chatkasira nupi duna khomi masak khangdaba lamduda aidi karibu toruni asumna haijarabasu nupi adudi ningthau macha aduga loina ningli ningthau macha aduna mataudu khangaduna nupi du lei machugi lei amakhak olo haina thamoida ninglammi matamduda nupi du lei machugi phajaraba lei amakhak onkhre adudagidi lei du mahaki furit khauda ningthau macha aduna hapsilaga mamagi manak tamna laklammi pujari na onba amubo huijau adusu magi matungda koin inerame mamai thangda mama thamliba awangba achauba cheki yumdu hek yaubaga yum aduda kakhatnaba kairak amakhak thoo haina ninglammi kairak tu da kakhatuna ningthau macha du achauba awangba yum adugi manungda changlakhi aduga kaurakhi ima rani nahakbu hinglibara natragana taibangsi thadokhrabara matamduda mamana khumlakhi kanano ai haujiksu karisu tawdriye machana amuk khummi ima ai nahakin sanu pane lamnaki sana ai bu chen kre haina bodo ai hingliye yamna thuna ima bu mafam sidagi lokthoklaragani asumna ngai hak wari sanarabaki matungda ningthau macha du yumdudagi kumtharakle aduga mapa ningthaugi manakta changlaktuna mahak masasi yamna thoidok hendokpa sadan ba misak amani haina masak taklammi aduga mahaki leifamsu konung asida pibiyu haina haijirammi maduda ningthongna sakhangdaba nupa aduda changeng amakhak pangthokani hairammi changeng sida mai paklabadi mahaki changjaphamdu pibigani hairammi changeng dudi asini makhoigi umang ayamba saji thoina leite adubu mahakna puningba sadanba kaya puraga saji jani nongmada pharakadabani asini adubu sadanba sariba ningthau macha aduna sadanba khara puraga umang amada changlaklammi umang manung hek yaubaga makhoi ikoi koina leplaga khulaidu sem saduna leinanaba ningthau macha aduna hairammi aduga mahakna saji jani akoiba sida chelaklabadi haina ninglammi matamduda saji jani khak chenthoraktuna saji jani du sadanba singna loinamak hatlammi saji singdu makhoina konungdu purakle thaudo wasida ningthaudu pungpen hek penkhre aduga achauba chalen amakhak sinduna mayam punna chaminarami ningthauna mahaki di machanupa sakhangdabana lamlanba oina khaliba nupadu mahaki darbarda mahaki hek nakalda phamhalami ningthauna hairami nupa ai pele nahak yamna haisingba mini maduda ningthau machana amuk khummi iningthau aidi yamna lairaba misakni
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯆꯪꯂꯤꯕꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯟꯕꯒ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗꯣꯛꯄ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯖꯩ"꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯀꯔꯤ? ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥꯁꯤꯡꯅ ꯏꯆꯥꯗꯨ ꯆꯥꯈꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ"꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯔꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯍꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗꯒꯤ ꯄꯨꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯅ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯃꯥꯟꯅꯅꯕ ꯌꯦꯟꯒꯤ ꯏ ꯇꯩꯁꯤꯟꯕꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯑꯣꯜꯂꯛꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯨꯏꯖꯥꯎ ꯑꯃꯨꯕꯗꯨ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜꯗꯨ ꯌꯥꯖꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯩꯅꯨꯡꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯥꯎꯊꯈꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯄꯨꯖꯥꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯎꯕꯤꯅꯤꯡꯗꯕ꯭ꯔꯥ"꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯀꯗꯥꯏ? ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨꯕꯣ"꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯈꯥꯎꯗ ꯍꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠꯈꯥꯎꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯂꯩ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯂꯩꯗꯨ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯔꯥꯅꯤꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯥ ꯊꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯤꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯐꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝ ꯈꯨꯅꯨ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯥ ꯊꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯀꯛ ꯃꯀꯛ ꯀꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯗꯒꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫